Aphrangsi labangso a-video lake aban lo, January 29 to February 1 labangso ahut video. Netum kedamji lake Borpung Waterfall. 3 days aphrang pen lo netum Borpung ahavar nangkele, halaso ahut youth camp do. Laso pen kadokave ta mobile phone battery abang ke-ik saiselo. Laso pen video abang la-an dingrere. Program jut-etlo, non abangke dak Arlongti a-youth atum pen Bithilangso alangsun langnon pon ke. Jo. Hello. A-view langme-o, hapu pu hone camera pu ke bang ke. Netum athu Kalioni puta pudet, Phonglangpi puta pudetlo, dalong ke aroi bihek jo. Hapu athu langroi so kachetok chetok pensi langroi pi kemanpo. Ahirjir son thakthak si hapu netum abang the tanta dalong abangke bihek. No, cheso de la ta. Ha? Langme-o. Pu ke Arlongti a-youth president budi. A-youth president atum lo. Do-o lang ta jo. Oji nang ari prek da. Oh, prek da. Nari prek da dang ni lo. Jo. Non youth camp ahut kevang. Adonri. Donri kali, donri ke gate aphan si pubom. Labang ke dolong lo, jo. Hu, ladak lo itum program do ke. Jo. Ya. Ok thepo, ok thepo. To. Kai bong nang ni lo iko, kai ke. Bong nang, ladak professional, ready. Kai bong ni kerok kisi yo. Kai bong tu kuli. Jump, tiger jump. Oh, jump ada. Tiger jump. Oh. Koi app download karo. Isi kya abhi to lage da. To. Da. Chalo. Yes. Wow. Yo. Yes. Woo. Aduk, aduk dolong ta. Yo. Yo. Langsung tu. Tiket korte. Yo. Yo. Woo. Langsun le pupon dak inglong, inglong angso meda lang nangbu prop se. So guys, woo! Inglong angkep long jo, oh, jo langsun halo. First time lo. Oh, jo, longku alo. Jo. Inglong. Daba angtho de. Oh, bapre. Langsung halo. Woo! Guys, finally. Woo! Bithilangso waterfall. Woo! Nela unexpected pe lapuson anang meeting tu jipu. Tadak kevang nang, nangtheklonglo peke. Woo, jo, oh. Woo! Bithilangso statue. Bithilangso statue. Yang bong doan ason kelang bolon doan. La doan ta ranam si kapinchong. Bolang je thengpi thepran kelang bolon doan. Ning sam-ong. Ning kangsam, ning karong, chipu ke chitin, choro pik lo. Choro pik lo. Neli, neli alang mei pu matha the asap sebe ya si kitin, pharso ke. Ta. Oh. Tayo kai tu tu soma. Muri dopik netum kita. दुनिया में कोने कोने में गूंज रहा यीशु का नाम, कैसा प्यारा यीशु का नाम, दुनिया में हालेलुया। अनुभूति, अनुभूति में कोने कोने में गूंज रहा यीशु का नाम, कैसा प्यारा यीशु का नाम, अनुभूति में हालेलुया। Bithilangso में कोने कोने में गूंज रहा यीशु का नाम, कैसा प्यारा यीशु का नाम, Bithilangso में कोने, hallelujah. Thank you, अनुभूति।